Islamor dase de niki zaitor foros no hoi hádis ókkol foror. Inottún ekkán dilor mazé fottíke zonottún monot gorá foribó de, só Bangladecor bisargán, eçe de 1500-or uore manúic mara giyé. Foóila cúrut mazé de asé hotá tulibar somot de honnán loi uçé hoi faro né? Ó ziyán niki Abu Saiyad bóle hoiyére manúic uggúa tíyat guli goijjé de uá. Ei híyan loiyére de asé agagura ki ói zagói. No buzó? Forman híyan uá. Yó, tuáñra ziíne hádis foror, Kuran Córif foriyére, en on, óiya noiya, dhoóñr dhoóñr foori bañdí, matát tikka di, engori dari duri rakí, yián to age no rakíle yó, macállah rakíyére, engoriyére de asé ziín hotábattára hoitó aiyór, íte uán monot goris, honnán hoi faron né? Ruáingga honó héto bekúm no. Honnán, ARSA ar goríbi né, goríbi né, héen hoi hoiyére mat tulle baijjá ail de, yían forman. Yían óilde forman. E Borma zodi saá gorí gom ói aiyó, ebe keliyar gom ói aiyé ri, baade yían forman, no buzó? Yían Ruáingattú fora no zaibó. Ruáingattún mat tulle baijjá aile de, yían honó fora no zaibó. Fottí zone zodi, honíke zodi endilla hotá monot ainnó de táile, agottú yían ainnó yían monot. No buzó? Héçe bútore aññí ek lombor gán no hoi. Honnán? Ziyán niki zero point maijjé, yían no hoi hotá. Yían monot ainnó. Manúic ziínoré tuáñra muúntu aníballa cectha gorór, Ruáingaye honó hálotor mazé, honó hálotot Ruáingar mal fua óile, no buzó, honó hálotor mazé iín fora felaibó de, yían tuáñra dilot mazé no ainnó. No buzó? Tuáñra dilot zetaráttu aiyér, ar usu hoóde inoré arekbar muúntu aníbo, miyái dibo, en goríbo, en goríbo, en hoileyó, Ruáingaye, Ruáingar fafilike honó hálotor mazé, e diyan zinis, diyan, un gura gara gínor hotá bad do, iín fora no felaibó. Etolla, eto boro dec, tuáñra to decór ek hoda kuna. Borma agagurar manúic no to tuáñra. Dec ek hodar kunar manúic, Arkan hoóde yían kuna ek hoda. Óine? E kunarottú eddo haiccó de maincé. Ela guñça fura decór mazé Abu Saiyador yían ar uggúa fanir botol deddúa, iín forai no feliyére ekkuare fáñcit giyói de dehón né? Fáñcir hókum ói giyói né? Eçé bútore zetará asé, aró iín duizon, ezzon, duizon, ezzon, ezzon, sátta iye mace, beggún zaibói de. Beggún zaibói de. Yó ARSA-r nam. ARSA-r nam, añárattú, Ruáingattú, zero point adde, mattulloi maijjíl de yían, e diyanor mazé ARSA-r nam yían ekkuare, ekkuare duniyaittú fusí giyói de hoi faro né tuáñra? Duniyaittú fusí giyói, fottí Ruáingaye mone raikíba. ARSA-r nam yían Bangladecót asé de. Ruáingar dilot no. Sáf gorí zaháir bair. Ekkuare de asé diyan zinis iín, Ruang zetodin asé, etodin no foraibó. Ruang zetodin asé, etodin no foraibó. Zen, eçé zen Abusiyot adde, mustanne, faní háito giya goré de, ei, iín zettót mazé no fora, uín beggún buzái féille yó, hone maijjé, hone no mare, montor yián no fare ya. Yé yó, añáráttu yó, zero point adde, Mattul loiyóre maijjíl de, édin giyói. Mattul loiyóre ARSA goríbi né, héen hoói hoiyóre mattul loi maijjíl de, hédin giyói. Yián moór hédin keliyar fosi giyói. Yián tuáñra zendilla gorí hádis foribi for. Tor hádis, tor maar adde, tor gal bútore gala dibo de, ar firai no anibo. No buzós? Kiyá? Bála gorí ere za, za buzibi buzói, za goríbi gorgói. Mone hoilé bere falta goi. Hamar noóibo. Hamar noóibo. Te báiyain, zetará moitto sar, tuáñra beggúne zin baár kúle manúic asó, decór bútore asó, baáre asó. Zetará moitto sar, ítararé Allaye basai raké. Zetará moitto no sai, zan basaibálla sar, hítara bec moijjé né náki? Asé, moitto sar de ítara bec moijjé, ekkán gorí tuáñra beggúne suke dekór, dekíbálla só, buzíbálla só, zanibálla só. Zetará moitto no saiyére zan basaibálla dar, hítara doriyat, fanit, kulot, zoñlot, e Ruáingar hoborstán nái de, ar meçíyo nái falla. No buzó? Meçí nái, ehón doijja ói giyé de eri. No buzó? Kiyólla giyé de? Zan basaibálla. Te Allaye zaré basaibár hókum asé, ítare basa de. Allattú zattú zaré ador lage, taré basa de. Yiánor uore aiyó. Zetará moitto sar, hozon moijjé, yiánottú ebiri tásil goró. Moitto zan dibálla, Allar waste zan dibálla zetará giyé, hítara hozon moijjé, Allaré fiddiyére zan basaibálla duñródde hín, hodún moijjé, yián ebiri tásil goró. No buzó? Báiyain, ezzon loi ezzone nize tuáñrattú demak hon nái né? Moitto sar de ítara no more. Moitto no sar de ín zikká zaikká mori zargói ki? Yián báfile ebbere zasé, ebbe kinare ainar dóil for dekíba. Ainar dóil. No buzó? Étolla fottí zone de asé, Allar rastat mazé lamo, Allaye tuáñrare hedayot goríbo, Allaye tuáñrare de asé beca beci saájjo gorédde deká zar. Ze honó manúic bana baáre asé de maincé, 50 cúa thiañ dile arekkán duzaiyére ítare 200 thiañ Allaye rahámot goré. Zetará Allaye 50 cúa thiañ der, hítare Allaye 200 thiañ, 300 thiañ arekkán tu barái der. No buzó? Yián monot raikíba de, ói fa Allah, Allar sáñti táile Allaye modot goré de yián. Eén beggúne monot goró, sóiyi Allar rastat mazé zodi tuñí lamo, tuáñre Allaye modot goré. No buzó? Kiyólla moitto saát dite no morer. Moitto no saiyére zan zetará basaibálla duñrer, ítara fanit, doijjat, hálot, ar mikká añí zargói, dhufi zargói ei. No buzó? Ar Ruáingaye, Ruáingaye honódin e diyan ziníc, iín foráibo de yián, fissá niba no. E duniyait zetodin nam yián táke, Ruáingaye honódin ar yián mukót sóiyi Ruáingaye no loibó. Kiyá? Íte kissú no zane de eri. Ítar bafdadattú to fúnibo. Eçe ki manúic beggún mori zaibói ni? Etolla e nam yián honó hálotor mazé honó maincé aníbolla no aníbo. Ar hodún hodún endilla YouTube biyari ókkol asé, barbar, barbar nam yián ané goi de. Ui híyan aníyore kiyólla ané de hoi faro né? Uáñr uddá borbad zaibo óile, uáñ, ziyán osól duñrer Allalla, hítarar gát keéngorí hoñcori dibo, e moksus manúic íbaré tuáñra boikot goró. Nam yián dóre de ítare boikot goró kiyá? Fafilike no háile tui héçe ke goitté zaiti? Fafilike toré no loile tui héçe ke goitti? Fafilike ín deikké no ni? Fafilike deikké de no ni? Decótte deikké no ni? Te etolla tui barbar nam yián anodde, tui hoñcori dibálla, ó nafak uánottú uddá bazaibálla soódde. Añára bála gorí zani né, beggúne buzí faijjé. Yián aní, yián nam yián, yián loi zedin miyaibo, hédin manúic ín lussá.